Kapang ni takuk tai bukuk songno jotono lam sokphiro ITS Explore Tiprosa channel bai kerengoi nai tongnai ni viewers rongno tini haino hai phaisok bai jauka ang ani da bikrong koloni nognu khungo ga thane video rogo norok nugui makhana tini da bikrong koloni sajala khorok to tongmani bo mane hamya bai gudalai mane hamya chawoi bo thongoro kusugui tongna nangkha 300 jora borok ni nognu khungo emne hingangkai chakri nokri khane bo koroi borok dine ane dine khaise borok asuk ke bigra tongjamani nognu khungo engke bini sajala khoroksa tongjamani se future wan sugui tongmani bo ani sajala khoroksa tongmani bo se tini obo haingjak abon bagai tini da bikrong koloni bukha bai soka jemne ngangkai to mane hamya chakha mane hamya bai gudalkha haipano nijini mokol buskango obo hike nai bahiki buthari manaiba tao bono emne hingangkai treatment khairgangkai hamto to khaike asa khayo khawo tai baisa last pai thakbo doctor rogo phunugui treatment khairina nusugo yaphau rang koroi puisa koroi mani bai botini treatment ro khairi maya phunugui maya yaphau jodino rang tong hingangkai ba treatment khairi mana hini bo wansogo haipano yaphau rang korini bagai botini khairi maya chini tipura hasteni khaganang chini tipura sa lukuro jodino khoksa khongnoi jodino chubau hingangkai bono botini buslano treatment khairi oibo hamrei pano manawni tongo obo hike wansogo bo chini borok manusyo kobor phanongdi kwai phanongdi mayo khuimanle saimano thanai horni muibara kisasa tongmani obono tabuk mayo khuijagai chawi tongo bo agi tamo tongmani tini tamongkha nai naikha angke bo belai kheno kharma sicha thanai horni mai kachangbara mai khopsapano koroi abon bagai masa yangai tongkha tabukse mai boksai tongkho o mai munkhha angke je bojanani Kapang ni takuk tai bukuk song norok nugui makhana borok ni nognu phungrok bo hai obostha belai kheno bigra borok chanani ngan bo obo bana charo tongja jawo sajala khoroksa tongmani se tini obo haike engjak bono se asai tongmani future borok bura buri rok ngi thanga angke sajala khoroksa le tongjamani ba bo phono chungno kisale chuba ruwa nang hini wansongmani tini sajala khoroksa tongmani bo se tini obo haike engjak nognu khungcholinan se busuke kost tonglai tong aboni bising bisingo se sajala khoroksa tongmani bose tini thongoro kusukjak mane hamya bai gudalai mane hamya chawoi ge bono da treatment khainai tai nognu khungo da muikhathang thaikhadang paisanai belai kheno boma bufa wana laijak tabuk boma bufa kuno dino phono busarong hamya phorungya nijini sakni busa abo haike tini chai lamao himani bai tini abo haike ungna nangkha haipano boma buha le khayogo tabuk phono thongoro kusukruboi buthari khibina musugya thanai horni muibara kisasa tongmani abono to chai paikha belai kheno maya khujakna bo abon bagani mai hini sani tongkha tabukse mai boksawi tongkho mai bo kogyakho mai kokhang ke je bojanani bo salsa haikeng nai hini wansok jagya skango mane hamya bai tamni bagai gudal jakha hini tabukse wansok na bo chini tirpora hasteni tin tirpora sarok khaganang maya ganang rok norok jodino khoksa khongnoi buma bu khano chuba chur khangkeba busla no treatment rok khaye skangni haike kaham khai to buiman nai